A blessed Happy New Year greetings to you all. May this service be a blessed to each and every one of us. Atümung te kangsi salam müdhesüre. Ihnü adikhinungba azengtacho tsü Lipo shüti akhi 5 arüh 21 lanü 24 hita khire. Enok kang roreba 5 thsade atsürü Methusela licho. Hütsüba Enok Tsingrangba te kang 300 tseba atsürü apa sü licho. Abi kang 300 roreba 5 licho. Abi Tsingrangba te tsecho, hütsüba chapehcho, tunüo Tsingrangba-nü abi nü tsicho. Tsingrangba yu khirü ko ayuchirü apüm müwajüng müso. Nyümong 300 roreba 5 la, ihrü kukhi ko, iya kangnü ko, ihrü mülungnü, hita nguchiwünung-e ko, anyingchoba atsa adrong khyaba linung. Nünü anyingchoba atsa khyako yoba bala tsü, ihsa yunünü khyanyachoroh-i Abüdongba Jisu Khrista-nü ite tseng. Nünü nyingchoba tsü ako ngunye khangla, nünü thingke tsü achang chinye khangla, ite tsengnü. Music ministry ti. Nührü khi thsaba la, nohlüm khyaba la, ite tsengnü. Ihnü nührü tronung ko. Turü atsati, shangrü müyangrü atsati, dikehrü dikehlarü atsati, langnürü atsati, MLA ba. Ite tsengnü. Ihnü nyingchoba tsü, khodesü müpehjünung ko, ako Tsingrangba yunü khütang tsitsa ihsa te chodanyüre. Ihsanü khode Bible la thingronang ihsa turü jümürü khürü aneng ihnü dangchinyüre, adikehchoti. Ade tsuzarünü, shümtsurünü khicho kyo Enok. Abüdongba Tsingrangba te akang ayung tsehcho. Noah, Abüdongba Tsingrangba te akang ayung tsehcho. Enok, ade Bible la tsuzarünü khichoroh-i. Nyümong, mahkhang lang cho kang khüdu mahko. Tange kang chiasangpü rorepü münga tashi Abüdongba Tsingrangba jingte anyingchotaba atsa lipü Enok-nü. Arüh bekhyah la evangelist mühle, arüh bekhyah la missionary mühle, arüh bekhyah la pastor mühle, arüh bekhyah la Bible hi mühle, tu khüta chonünang, tu sü müyongesü, Enok ko Noah-rünü, Abüdongba Tsingrangba chah thingkehpü. Yuje la tsehcho, kang chiasangpü rorepü münga tashi mümühachipü achangchi tsehchoko. Enok, Abüdongba Tsingrangba jingte, nyümong thenge, nyükhi khüdu, nyümong sangre cho khüdu, nyümong chiasangpü rorepü münga, kang khüdu, mahko. Tange kang chiasangpü rorepü münga tashi abi yudsi atingting, sünüsü abi te mütsing yu, yuje la Enok-nü yochongi tsehcho. Khode lipo thüro lanü ihsanü khithing würünang lipo thüro adikeh lanü khithingde Enok bekhyah suro khütang mütsacho. Enok bekhyah khüdubinü alimih tsü athrünyinung müpo müshinü jing. Athrünyinung nguchi tu nguchi alongdi müliba suro. Hütsüba kih nyübongnü Enok tsüsü thalinung, hütsüba phamüling tsünü Enok tsüsü nümülanung amüla licho, ta Enok-nü limih kih nyübong müthing, limih zikeh zicho müthing, Enok-nü arüh kurümrü, arüh aro lirü, shangrü müyangrü, tu nguchirünang hütsü müthing, ila Abüdongba Tsingrangba chu chah tu thingko müchong khüdi tsehnung ako Enok-nü anyingchoba lipü tsehchoe. Noah sü hütsü kyonü, sünüsü abi te müyonge Tsingrangba-nü yuva khunü abi te chodacho akising lüpcho bipü. Khode abinü akong ase lila, kihtang külüpchonang, hütsütade, münyüchürü, Noah, amükyang, atorü, atsere, lutsa bitsa, mütsa nyelangnü, kude ya, amükyang tunü hita nguchinung mahla pü khütang, münyüchücho ta, Noah-nü, müchong khüdi Abüdongba-nü yochongi, Abüdongba langla tsehchonü, Abüdongba Tsingrangba-nü, khode, Kimülüm rosohcho, hütsülanü Noah ko apunü yocho nyicho khyanglangnü arüh kukhi ko kanglungrü adrong khümchocho. Enok-nü yocho nyi Abüdongba te tsehchonü müsüba akangnü Abüdongba-nü no tsicho. Noah-nü Abüdongba te tsehcho khunü kimülüm lanü apu ninglanü arüh kukhi ko kanglungrü adrong khümchocho. Abüdongba Tsingrangba jingte yocho nyinü nguchiti apüm kohcheh nguchichonü yangthsarütinü khütang ichicho tange hiba nyitsarü Elijah-nü yuje la akoh ngu bekhulang Abüdongba-nü yoba tsüla müpehjünung epü abinü müyurüti te tsingyu du tsingyu, choyoba yu baba baba yochonü, abi müpsehnung ichiko, rangmüla rangcheh rangyorü chitingko, abi akang khümchonung nengdang, tange, Abüdongba Tsingrangba yocho nyi tsehchonü, apunü, apu müling ko Baal tsingrang mübürü tsimüyaba thanyangde, toda choba, sü yola Abüdongba zehro, abinü kohreko, sü Abüdongba te aro tsehro, Abüdongba Tsingrangba te aro tsehrü tsü achangchi würeko. Ade khütang künyangtanü, limih khyang kohsohba, Baal tsingrang tsimüyaba thanyang tashi changkasohcho kyo, nyümong khüdu amünyi changka benung tanü Abüdongba yola tsehkhang amüwanung thsanung epü, hiri turü yukheh lanü ihsanü nyichore. Thezarü akang khüdu, atsa tsünü mükangti lile, ako hiba thezabanü, azadenü, Abüdongba yocho nyinü, abinü tsehchonü, Amungrütinü mükhi müchoba hiba threzaba, ani tsü, ih tsucho, he konü yangpilang tsicho, hiba threzabanü, wükonü yangpirü lila, arüh, adirü langnürü, khakucho tikehchonü, Abüdongba langla tsehchonü, Abüdongbanü abi tsiba tsü, yuje, nyichoba ko Abüdongba tsü abinü thingkehsa yobaba tsehchonü, nyümong khüdu hiba threzaba governor kangba khanglang, arüh jünirü ko turü apüm, message sohba, question lang noroba, abi yola aro lisohcho, süde lede ihsanü tsiyaba Joseph. Hiba Joseph-nü Abüdongba tenü abi müzacho. Abüdongba yola akang ayong tsehcho, ako Abüdongba te yuje la tsehcho. Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Arüh kukhi apüm khümchoko, hiri turü jümürütinü nguchi atsa nguchiba, ade ihsanü arüh romi müngu, yukheh du yuchire, tange, arühnü khümko, arühnü nguchi yoba jüba tsü, ade dashi ihsanü nyicho amüwanung ngure. Amüi san atsati, ihsa akang hi ang, bekhyah khi kya tueko, ihsa akang hi, bekhyah anyüh li mülinung, Enok tsurü, Methusela, kang tsitakoba roreba takudashi tsehchoba, lichoba, tange khode, Enok bekhyah la, Abüdongba Tsingrangba-nü hiri nyitsarü tsü thing müthehchehcho, Abüdongba Tsingrangba rilong chürocho, hütsünü, ihnü nyitsarü hi tuepü thichonü angpü, mükünyangchonü, kang tsitakoba roreba takudashi, liyasohba lanü, khütupinü kehcho, Enok apu kang tsiasangpü, roreba münga lisohcho lanü, khütupinü kehchoba, adela ihnü amüi tsurü hi, kang tsipü mükyau shitu lisohnunge, ihnü mükhenyü, ako Abüdongba rilong chürochoba, hütsüba bekhyah, ta Abüdongba Tsingrangba chah yutsirü Enok khümchocho, Enok akangnü Abüdongba-nü notsicho. Kang tsitakoba, roreba, takudashi liba sü, ihsa shangla, adela khütang akang tsü khirako. Akang tsü bekhyah akhikya, ako Bible-nü yore, ihsa akang tsü za kyole, ihsa akang tsü yongpi kyole, ihsa akang tsü nükhüm kyole, ihsa akang tsü nyükhi kyole, ihsa akang tsü asa kyole, ihsa akang tsü shü kyarünü latsa. Hilangnü toyo chanung, hilangnü zingcheh tsinung ko latsa to mülatacho kyonü, ihsa akang tsü hütsüta akhi kya tue, ako yo lile. Uwa asu ihnü lede yochoroh-i. Hiroh-i, thüreba jila amübüti kehde, devotional la, uwa asunü, achangka thsachoba tsü, nyitsarü ahechi tsü ning uza roh-i, mütha linung tsü ye, tsipere, akang tsü akhi kya eko, apa, chenge, thüreba jila, lirise lithola, chocho, atunyang, longchem muikula, thangeba jila, sobecho. Akang tsü hütsüta, ata thüreba jila, abinü choba, chakang sekang e langla, camera khyaba, YouTube la, ata abinü choba sü hinorü, turü ko ngekanung tsü. Akang tsü hütsüta akhi kya ere, warning mühle, signal mühle, bekhyah müsüla, Abüdongba-nü, ihsa khode tsiro, tsipenungba akang akhi kya, atsiba kang, rochoba, mümüdhekonü shomang paroba jila khu tsibeko, kangsila mütayoko, adela ihsa apüm akang tsü hütsüta akhiu, akhiu, akhiu kang tsirübai. Ihsa akang akiza bekhyah, atsiba bekhyah la sü, ihsa te changdako, ihsa akang, te sü nyali linge, thüro, number thüro, hila du ihsa lile. Number khüdu, 0 lanü thüre münga, hütsü azikyah azarü bekhyah. 0, suro, nyümong, romangnü dikehpü, kang thüre münga dashi tsü, azikyah azare. Anyüula, kang thüre thüro lanü, kang sangre tsü, nü kunu bekhyah, amükhyah ke. Kang sangre dashi tsü. Asangula, kang sangrepü khüdu lanü, yarepü münga dashi, kusi thrirü, athrede, alongde ko yonung kohle, kusi thrirü. Nü kang sangrepü khüdu lanü, yarepü münga, hütsü künyangnü kukhi dikeh yanung. Kang yareba thüro lanü, kang rore tashi la alümjing, adela lümjing beko, kang rore tashi. Ako hütsü mütayonungba, ashizi chinungba, amünye, amüngau la, kang roreba khüdu lanü, kang yareba münga, tashi la akyashang ngukhangba hila, pümkhangle. Retire thsako, akyashang ngu, ihrü riku, adela, yochoroi, ihrünü tesü chonge, ya, arüh ashirü yutse ta tu thsanungnung ya, pehjangrü. Ya e, adela, shi beko müdorü, müiko, kang münga thüro likonü la, kyashang benungba iko ta pehjangrü. Parünü mükhi müchoba, ko yonung khüdu bishi la la. Retire thsa beko, nguchi lanü akyashang ngu beko, lüpcho, tase ze nguchi nyenye, ije tsü tu mah, amülung yola mükhirang, ahorünü. Juba dushi khütang hechi Nagaland ko India apüm la dangchirochoba, khode abi akyashang ngu becho arühnü, ya, khanying asüchonü tu mükacho hironungrü adela aba chochoba ihnü yuchi lile. Amüinung ke. Kang roreba khüdu lanü, nyereba münga. Khode roro, adela ihsa apüm, nohlüm mütsa khenyenge, shizi lümjing beko, yoe khangla, achangka tsü kang nyereba thüro lanü dikeh, adela ashi alongrü, kupümrü, kang benung. Ihsa akang tsü, hütsüta akhikya, hiba ade khiyoba, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, akhi amüdherünü, chongnü chüro jüchoba, ihnü khiba choba, yorüba tue. 0 lanü dikehba, kang yareba thüro tashi la ko shizi adela ashi alongrü kupüm pehba, hütsüba bekhyah akhikya la, ihsa Sangtamrü ade tashi la, kang kamateo yangdong khürü la, tsipa münga thüro thüre linung kohle, ta hütsüsü khütoi chah müwünung. Tunüo Bible la, adela ihnü nyitsarü kang tsipa mükya, o shitu yoba jünung mahla, amilang müyoba jünung, mütsarü. Ako yonü lile. Hütsüeko ihsa tsü bekhyah akhikya alimih la liyade. Abüdongba Jisu Khrista te yochongi tsü khangla. Abüdongba Jisu Khrista lümchung tikehsoh khangla. Amüwanung tsü hütsü tueko. Bekhyah akhikya hilanü tsatsanü. Nguchi atsa nguchinung. Bekhyah akhikya alongde. Shizi retire müthsaide. Retire thsa bekonü la. Bekhyah apüm khu tsibenung alongdi mühle. Nengsekhi mükyüba asang la yangthsaba David-nü yoba tsü. Hiroh-i akang akhikya lide, ih asa amürarü khu tsinge, ih tu mütonung tunüo Abüdongba ih yola lile. Abüdongba-nü abi te aro tsehnungba ih tsicho abi ih yola lile. Abinü ih rangnu yola kyashangsohre ko kihding amütsing yang ih nüre. Abüdongba Jisu Khrista te tsehde nü rangnu yola, tsuyongnung atsa du tsunü, Abüdongba rü yu atsa du nyichosohnü, kih amütsing yongsohnü, amü amüsa azehba, bekhyah apüm la hütsü du tsuyong künyang wünung, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Parünü ichinge, parünü nümonü thsange, parünü khülusohnung mükapnge, Abüdongba nü la abi lita shila nü akohrü yola zehleko. Baal tsingrang mübürü arüh tsimüyaba thanyang ta shinü, Elijah tsü münyechonü nü müling a. Tu khyala ko münyechacho ta anyi zehlang la, arüh püm changka bechoba. Sü Abüdongba te zehro, sürü mülung ko sürü akang sürü kukhi Abüdongba te zehro, Abüdongba-nü tore, Abüdongba-nü langnüre. Ako ninglangnü lümlong jüba khunü, nyitsarünü la nü mükhichinung kohle ta Abüdongba-nü, nü khyang lümlong jüba tsünü. Tu hiba nyitsarünü hita chocheh charo, lümcheh roba, parünü mii yonung tsü, nü tsü Abüdongba-nü tronung, nü tsü tikehjünung tunüo, nü Abüdongba te aro tseh yale. Abüdongba-nü nü tsiba tsü, Abüdongba-nü rong, ite aro tseh. Aro tsehnung rong ko tsiba tsü, khingchinung nengdang tsichoba mah. Nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tsicho. Nü khümchonung, ako nü kyangjünung, Abüdongba-nü nü tsicho. Nü khyang kutsüp jünung shulüm, Abüdongba-nü nü tsicho. Ako nü akang ayung künyang ako ngubanung shulüm, Abüdongba-nü rong, ija ro, tsü ko tsehnung. Limih la lide, amüwanung la, nü nü tsehnung du mah pü, ninglang yanglichinü, künyangnü nü tsehnung shulüm, Abüdongba-nü nü tsicho. Nyümong khüdu khüta khüta nge ija sünung ko. Khode sünungnang ijünü mümüdhe ta nyümong khüdu khüta khüta ijü sünung. Hütsütade, limih kuthsi koro tusü mühiba, ijü mülingtsinung ere. Ijü khyang turü, mahkhang ijü khyang jünirü ko aro lirütinü coffin, kong khüdu du yoba jünung mah to, achangka nyümong la. Tange, hütsüba kong tsü, nyitsarünü thingnung lo coffin atranung, tange, nünü Abüdongba yola tsehkhang la, Abüdongba yochongi tsehkhang la, hütsüba kong la tsü pümba, hütsüba kong la tsü yüpchoba, ninglang yanglichi nowünungba Abüdongba-nü, nü yola tsehnyüre, Abüdongba-nü, nü chomangnyüre. Abüdongba Jisu Khrista te aro tsehba amii tsü tirü yonge müyokhang lileko. Nyümong khüdu nü tu tsürü mütonge, tsangnang müko mürong mütonge, nyümong khüdu nü tsangnangnung, tsürü mütonung, nü sünung. Khode nü sürünang, yocho kyonü, nü khyang jünung apüm tsünü thelarü tsuzarü, ako aro shangrü müyangrünü, nü khyang coffin khüdu jünung. Ako nü asüza thapcheh la tsü, pastor ko dikehrütinü rokonü, dangkhidangnangnü, yongbi atsa jükonü, nü kong yolang nowünung, hütsüla nü juti benung, nü akang hütsü changka benung, tam, tam jutiba, chonü, dalüm chinüba, goodbye ko yokonü, khingkurü azarüti la, ako tsingba tsisohba, müpti müpla changkaba, tsitunung. Ta, nünü Abüdongba te shangrü tsü yobaba, Jisu Khrista-nü, nü yüpchoba, coffin, kong yolang tsü zaronung. Kong pohki zaronung, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü nokyanung. Abi te aro, nü wünü, au Tsingrang yang nokatunung, Abüdongba-nü nü müireko. Abüdongba-nü asüchinü nü khümkireko. Turünü müiba, shangrü müyangrünü müiba, kurüm kushinü müiba tsüla ang nü bekhyah khüdu nengdang du müinung mah pehjünungko. Ta Jisu Khrista-nü ite aro tsing, ako yoba. Nüte khode aro tsing müsurünang, ate ko lete nü ninglang yanglichi nowünung tsü Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Khrista yola tsehde khüta akünyangnung ko amüwanung. Idu mah aba akang khüdu, lede yuzi tsü yochoroh-i, yanglila, alisobola class A khicho, yanglilang khüdunü class B lanü class anyüh tashi khicho, Longkhim la class asang lanü class keh tashi khicho, Tuensang la class taku thüre khiko hütsülanü ai kya nyichoba, thüre pass thsadunü theology khiko roko, hütsünü shase ringse, hiroh-i town aditila, ihrü bekhyah la, 2000 la, aya, rong, nguching, ako yochonü, shange ringe, khanglang ko, rong nguchi, yarüba, ade hi, bekhyah hi tashi Abüdongba-nü chomang noro jüchum, chodu mahla, iturü, tu mah ba akang. Ako ihnü yangkhang heba nührü hitoi yarübai. Ihnü püm khanglang, nührü lang nührü hirinü nü konü pümrübai. Iturü. Alisobola khiba akang ere i. Tu müchochehba akang ere. Ta ang, ihnü Abüdongba te tsehcho. Khode ihnü Abüdongba te tsehcho, Abüdongba iyola tsehcho, ako hütsütade ihnü yangde nünü yochongi yarüba. Pümde yochongi pümrüba, i yocho. Ako i thridong chüm hi mah ko. Ta i chakehba, ko ihnü aro tsehba, Abüdongba Jisu Khrista, hütsü chah thingkehnü nünü yochongi rüba tu. Abüdongba te tsehba tsü ang, abi azikyare, abi amülare, ako khizanü müyoba jürere. Abüdongba-nü, hütsüta shilangnüre ko, müwajüre ko. Tu mah mah do, i ade, peon chowkidar, mahkhang la tunü nguchi khüdula mii interview bechehlang la zero tu ngunungba re, ating yere ating. Tanye hiroh-i pümji atsala pümpa. Abüdongba-nü hita shi tikehjüba tsü. Abüdongba-nü hita shi troba tsü. Khrista-nü trorüba. Khrista-nü langnürüba. Rongre. Abüdongba yola tsing. Abüdongba te yochonging. Abüdongba-nü nü tsiba tsü. Yongkha yongyaba lanü. Zaba khanglang rong ite aro tsehnung. Biri mükhatsu suko, amütsuba tsu, muya mütsa tsu, rachiba la tsünü pehjangre rong, ija aro tsehnung, ihnü nü müwajünung. Ihnü nü tronung rongre, atsiba kang amükong nguyarüti, akhirü zarü, rong, ihnü chakang la iyola tsing, ako ihnü competitive exam tila ihnü nü ako ngusohnung. Atsiba kang alongdi müli amüwa münguba liba rong chakang la hiba kang sila Abüdongba te ite aro tsing. Ihnü nü müwajünung. Ihnü nü tronung. Nünü thingkeh chisohnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü i khüta trororo. I trobong Tsingrangnü. Nü tronung, nü langnünung, Enok, kang, chasangba roreba münga tashi, mümüthoba tsü rode, ihsa kang ahi kya hila tueba tsü tsü ihsa müthoro. Abüdongba jingte yuje la ako ngu tsü. Nyiki ko tsaku kinü chingliba, yangdi yang ihsa nowünung shulüm, wrong. Abüdongba te tsünung, wrong. Limih shutsa la lümthingde, ihsa langnürü, turü asürü, horangse. Nagarünü Indiarünü müdhe, yangthsa thsaba pümji la pümba, ade tashi apu mülingi lümkehrüba. Tange apu jingdang la, au jingdang la, sethong kya tsücho khunü, change au tenü adesü yoe khang amichahba pümji la pümba, asishang la, yangthsarü pümji la pümba wüba, tu külüpcho, sethong kyanü, au jingdang la, tsücho, hütsünü au roh-i, pümji atsa la khüducho, hütsü nyitsarü akang la, nguchichehchoba. Ko hütsüla thambe tunung, nyümong khüdu sethong kya sü tunung, yukheh tsü parünü thamüla tsi tunung. Tange change, müchangkaba, Abüdongba, Tsingrangba-nü ichahnü nyichong, ako aro tsünung wrong ko yoba tsüla, ninglang yanglih auchi, nowünung shulüm wrong. Ako yoroba-i ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüta shitore. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü phamüling rode, nyikhi dongdi ko michang dongdinü, aromang atse mütsaba lide, arorü la nü tosohrü roh-i lide, arüh la michang dongdinü langnücho Israelrüti. Anyümong lang thamaba khüta mütsaba lide, nyikhi dongdinü langnücho, ko arorü nengdang la nyikhi dongdi tsü ayadiba thsacho. Abüdongba te aro tsü khanglang kang ayong, nyümong tsiasangba, roreba münga tsü, Abüdongba rü nyikhi dongdi, michang dongdinü, nü nünunge, Abüdongba Tsingrangba yang wrong ko abi te aro tsing, lüpcholanü zaling, Khrista-nü adikehlang rochoroh-i, ijenü la müngunung ta kukhipelanü, akünü, thingyacho kyo, Abüdongba-nü nü thingyale ko. Abüdongba-nü nü müipe ko ko. Abüdongba-nü nü khürü chomang pe ko ko. Hütsüeko Abüdongba te aro tsünung achangka thsa. Abüdongba-nü nü müwajang ko khakam. Abüdongba-nü nü müing ko chomang. Abüdongba-nü nü phikham ko atbachi jesong. Khidingcho akhi tharo, arüh mükyüba, müyalanü mükyüba tharo la. Abüdongba rü amüwanung Sangtamrü te zeling. Abüdongba rü kutsap Sangtamrü te zeling. Abüdongba rü akyangba Sangtamrü te zeling. Abüdongba Jisu Khrista achangka müliba kutsap ko amüwanung la. Hiba kang chünye dinü dikehba December sangreba khüdu müchide. Rung, Abüdongba te aro tsübanü Khrista shirünung ko hiba yu khüdunü changdare. Khüdunü yuchiko ayuchirüti Tsingrangba-nü alaa müwajang.